buenos días. Buenos días. Dios les bendiga grandemente en este bonito miércoles, julio 12. Aquí les estamos saludando desde temprano. Ya casi nos vamos para el trabajo. Ya literalmente casi vamos saliendo de la puerta. Así que esperamos que Dios les bendiga grandemente en este día. Que se hayan levantado con salud y con bienestar y que todo les salga bien. Ahorita nos vemos en un ratito. Bendiciones. Bueno, ya vamos a mitad de la semana. ¡Yay! A mitad de la semana, miércoles ya, imagínense. Y no solo eso, sino que ya vamos a mitad del mes. Dios mío, a mitad del mes. Es increíble cómo se va el tiempo de rápido, ¿verdad? Rapidísimo. Y si uno no lo aprovecha, el tiempo pues sigue pasando. Así que pues uno también hay que ponerse las pilas, ¿verdad? Hay que ponerse las pilas a trabajar duro por lo que uno quiere. Aprovechemos este tiempo que Dios nos ha dado, la vida que Dios nos ha dado y la salud para poder hacer lo que queremos. Bueno, pues estamos de regreso en la casa para venir a almorzar. Tomamos nuestro almuerzo ahorita a la 1 de la tarde y estamos haciendo un rico arroz y estamos haciendo chorizo con huevo. ¡Yummy! ¡Qué rico, qué rico! Buena combinación, me encanta esa combinación. ¡Qué rico el choricito! Con huevos orgánicos, de las gallinitas. Y mi famoso arroz. ¡Yummy! Delicious. Bueno, este es un pequeño descanso que nos tomamos, ¿verdad? Ahorita a la hora del almuerzo y relajarnos un poquito, venir aquí a la casa y pues compartir nosotros dos y comer tranquilos, ¿verdad? Relajarnos ahí por una media hora después del almuerzo y nos vamos otra vez a seguir con el día, ¿verdad? Bueno, pues ahorita vamos a comer, vamos a tener nuestro almuerzo y de regreso para el trabajo otra vez, ¿verdad? Hasta las 5 de la tarde. Hola familia y amigos, aquí estamos, miren, pasando una bonita tarde después del trabajo. Aquí estamos relajándonos, allá está mi sobrinito en la piscina, miren. Y allá va mi hermano también, voy a parar un ratito así. Le encanta la piscina a este muchacho, le gusta mucho. El agua está tibia, dice. Qué bueno, qué bueno. Y allá va mi hermano, miren. Va a encender el fuego, nos va a ayudar ahí a encender el fuego. Él siempre, yo no sé la táctica o la técnica que tiene muy buena, él siempre sabe cómo encender el fuego. Chica, ya se metió abajo del agua. A él le encanta el agua. A ver qué día me meto a la piscina, Jacob. Not today. When it's sunny, better. Yes. Al otro lado hay una allá, una girasol. Vamos a ir a ver. A Jacob le gustan las girasoles. Y miren, aquí está este grupo de girasoles que van a crecer bien bonitas por aquí. Que se dieron aquí. La semilla como que voló por aquí y ahí va a crecer. Y también tenemos... está saliendo ya la rosa. ¡Qué bonita! ¡Qué bonita! Se las compré en Walmart a creo que $10 porque estaban en rebaja y yo las planté y miren el montón de botoncitos que tienen, qué bonitos. Oh my goodness. Y la flor está preciosa, miren. Esta también, todas se me pegaron. Oh, aquí hay otra. ¡Yay! Muy bonita la flor, miren. El color muy hermoso. Decía Eleganza, oh, happy day. Yay. Bueno, qué bonita. Oh, también tiene varios botoncitos por aquí. Qué bien, qué bien. Van a tener un anaranjadito y medio. Qué bonito. Qué bonito, me hace tan feliz. Este es el árbol de Saí que lo compró también antes de irse.
Aquí está la sunflower, es la única que ha salido. Ya van a salir otras, pero esta es la única que ha salido ahorita. Miren qué bonitas. Qué bien cuando se siembra las plantas en buena tierra y se les pone agua, pues sí se pegan y sí crecen bien. Yeah, very warm. Very warm? Yeah. Oh, it's nice. Se siente bien rica el agua. Bien rica. Siempre ponemos la pool para Jacob cuando viene en el summer. Por eso mi hermano la compró. Miren. Ahí va. Oh, there you go. Así como asando carne, you know? Ajá. Así mero. Ya están los chicharrones. Mira. Chicharrones. Ya estuvo. Ya agarró fuego, man. Ya agarró fuego. Nice. Y más que esos palos están secos ahí, eso se va a quemar rapidísimo. Un saludo para los que no me conocen. Se llama Lito. Lito va a ir a buscar huevos. Dice que cree que las gallinas pusieron huevos por aquí. Híjole, y sí le creo porque las gallinas... Ay, por ahí me salió una culebra el otro día. ¿En serio? ¿En serio? ¿En serio? No te estoy mintiendo. Lo tengo en video. Ah, por aquí fue que se metió el río la vez pasada, ¿verdad? De veras, por aquí pueden poner huevos las gallinas, ¿no? Pues acá. Por acá está bien. ¡Qué bonito se mira! Parece paraíso. Miren qué bonito se mira el río por aquí. La vez pasada por aquí fue que se metió. Creció bastante y se empezó a meter por aquí y para allá se fue. Y se empezó a ir por debajo de esos árboles. Esos palos que por donde iba caminando mi hermano ahí. Pero miren qué bonito. Oh my goodness. El agua va bien clarita, bien clarita. Qué bonito de veras. Nice. Nice. Aquí se mira bien oscuro porque hay muchos árboles aquí arriba, muchas ramas que están cubriendo aquí. Pero lo más bonito es el agua. Oh my goodness. El otro día andaban un grupo de muchachos por ahí queriendo pescar. Y sí lleva pescado el río, ahorita. Aunque más cuando se pone más caliente ahí como por agosto. Ya es que se hacen las pozas. Baja bastante el río. Y se hacen las pozas. Y es donde quedan los pescados. La vez pasada, allá estaba la poza donde mi esposo agarró varios peces ahí. Allí. Mi amorcito, ¿vienes al rescate? Sí, claro. Thank you, babe. Thank you so very much. Mira ese fuego, ¿cómo está? Sí. Y cómo se siente el calor. Wow. Lady. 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 Hey. Lady. Mi hermano anda comiendo las manzanas así verdes. Y chiquitas así, viene de chiquitas. A ver. No están listas. Saben a ciruela. Queremos poner unas camas aquí para sembrar. Ya que va a haber aquí mucho más espacio, no como en el jardín que hay menos espacio, pues en el jardín solo vamos a sembrar lo que ya está, las cosas pequeñas, los vegetales pequeños. En este lado de aquí queremos poner las camas para sembrar sandía, melones, también pumpkins, calabazas. Miren, este es más que suficiente espacio. Si las ponemos de allí donde está el camino para acá, así, varias camas para acá, eso es lo que queremos hacer. Tenemos la idea así. Y aquí pues si se riegan, que se rieguen, aquí no hay problema. Que ya que estoy aquí, voy a aprovechar para empezar a regar los árboles. Y ya ven lo que me pasó ayer con lo de la manguera, que la dejé abierta todo el santo día. Pues decidimos cambiar la táctica y mejor vamos a regar en las tardes.
y ya no en la mañana. Pero mejor las voy a regar ahorita en la tarde y ya quedan regadas todo el día para mañana. Bueno, aquí ya me agarró a lo oscuro. Ya regué todas las plantas y todos los árboles. Aquí pues aquí está la manzana. Las 4 manzanas ya. Ahí están listas. Ahora sí ya me voy para adentro porque los mosquitos ya salieron. Así quedó el fuego. Miren qué bonito está, ¿verdad? Está buenísimo como para asar algo. Bueno, familia y amigos, aprovechando que estamos nosotros aquí sentados, relajándonos en esta tarde, hasta aquí vamos a dejar el video de hoy. Muchas gracias por vernos y por acompañarnos. Que Dios les bendiga grandemente y nos vemos mañana. Mañana. Bye. Qué bonito que expandieron esta área de aquí. Pues, ¿saben qué creo que pasó? ¿Quién es una buena perrita? ¿Quién es una buena perrita? Lady Boo. Y no le he dicho a Elder que dejé